Imaynalla khuyamasi. Job niraj llakiy patapi kasajtin, pay uyarispa creerqa Diostatapi, chayrayku walejta llank'arqa. Llakiy patapi tarikojtin, pay qhelqasqata saqerqa kay rimayta. Kay libro de Job capítulo 42, versículo 5pi, maypi nin: Uyarispa rejserqayki, kunan ñawisniy allinta qhawasuyki. Llakiy patapi Job mask'arqa Diostatata, ñawirispa palabranta chantapis mañakuspa. Chayrayku pay nerqa kay Diospaj palabranpi allinta qhawasqanta Tata Diosta. Chantapis kay Fanny Crosby uj ciega karqa, mana nimata qhawajchu, pero pay reqej himnusta Tata Diosta alabanapaj. Chayrayku khuyamasi, si noqanchej niraj llakiy patapi kasajtinchej, mask'anachej tiyan Dios Tatata, uj día pay jamojtin watejmanta ñawisninchis rikhunanpaj. Bendiciones.